manjakhe angga sanai nang kaham ma tongla khaisi omo YTF ni clear stand sini joto media sonora phai song pasa ni round sini di song tini ne khobor manka and sini tinaro YTF Kanchanpur district singara chuman yagolo singjo toro phai sing achugoi kok saranam yagolo singara tini phai ne thika tane hindi sing nukha jagao sini Maharaja Bikram ni Mangthong no or je bini yapho je sengti tomana sing sabai jaka and even bini statue ro tabu tolawa prakrek ni abu lori tongka and sungjotana salayo homulangka kaise Tripura ni capital omahai Tripura ni capital bhaking iman and sung pongnani haikiriko ba pongnani jagaya je thangnai bahino o jagao sini riang chomni bahino sini khorsa bukhuni riang ni sculpture je tomani o jagao baba sabai klaijak and tinike sini Maharaja Bikram ni obo same thing or bini Mangthong no or ni seng tomaka and sinoro rakchar tai somni muti bosoro nuka om haike sintam ni boy sintinaro pomut khaiba sing pomut khaben kaisina reason je sini borrok sini Tripura om hai jagao sini raja rono sini bubagra bosono no sing respect rega sabonai obo sing semeya ko talsar gora individual khayabo omone sing tini sana thangke belai lasme sijakok ang wan sugo tai khakau moto kono dino buni bosoni borok tongnani thangya na hai ma tongo karon khumulung hai jagao buni bosoni borok phainani panche kirima haingo toro santhangke ang tongnai o jagao wan thongnai angkai o jagao keu baksaba sini bubagra je sini Maharaja Bikram Kishore Manik keno saje phana tini om hai step na hari mano ba Tripura mothano khayang saje om hai step na har mano sini borok actually santhangke abuni moi sungtini o jaga phai sokomani je sungtini kelogu tongmani sungtini o policy tongmani actually sungmani baina sungmai sungtini o jaga tong jotara baksa politics na simit torjak lai rajniti ni phaida chimna lai borok tini kaisa bubagrani Mangthong no omaike Swrai sugru khaiga bolte no wan sujaka je Tripura nijini ha tai nijin lai bumano sili haise sung siwo saimano je Maharaja Bikram ni sini ahawo bozortei bini kamama contribution tong sung bini lai bumarok sung bini besarok sung bongni bongsarok ni sung le wan thu haise sung nukha om hai jinis rok sung Bangladesh ko sung nugut bomani actually Bangladesh je Bangladesh শাসন খাইতুম নাই যে বাংলাদেশ না ফ্রিডম হইতুম নাই সেই মুজিবুর রহমান ni Mangthong sok jaka bohok jaka even a jagao sini Maharaja ni kebangma Birchendra Manik library hai sok jamani sing Bangladesh no mani tini sin Tripura se sing tini om haike sini khud bubagrani Mangthong sing sabai jamon nugo om hairongno tumuno manjakhe angga sanai nang kaham ma tongla khaisi omo YTF ni clear stand tumungno by mistakenly just kapan manjakhe pone thangka angla khakhawo nono sing Phiyokgwlak ni le sing naiglak abo kaisa dara omo ko kasano bujun je khainai byaktigoto and omo sing tibiti khainai haisi je byakti borok sini bukhuk jik khorasano molest rape khaime harass khaimani amuna sir within 12 hours sing arrest khaiman ka nono bo sing sababik tikhainai nung jeha jagapan tongdi kintu manja khangkai ang sanai haisi om Mangthong to we ni thini khal borne haisi amo YTF ni promise je jagapan tongthang karon sing belai ke nukhamo selangma singcha kok om hai je kono borofan mandu tongkai nung hamnani mutu tongkai nung saksang no nung khomasana ning tung haise haike nono tu makar khangkai belai chitra nai belai hamyang nai omone sini YTF ni stance omone sini YTF ni clear message nono sangrana mutu je kuno suang nung jang ni pharepan nung oba subakya nung individually sini TTADC head complex sini CEM sini Sarpurna Chandra Jomatia tongo bin office thangai bobai kok sawai ani bulungtha ang map khadinai thagangkai nung yonga ni chance tong haisi aso sawino ang koinani mutu sini lukurono asbo kulungi ta thani asbo chikon rasiti asbo chief rasnita khai jatani dafa kulungi thani haisi am hairono tumun lukhangkai sing kuno dinafona sing acceptable haisi dafa hambai